Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, niam hlob txiv ntxawm, nkauj muam nraug nus, txhua txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus loj tus me, tag nrho tib si. Hmo no kuv yuav los tham ib zaj tshab sij huam los yog ib zaj xwm txheej rau peb tau mloog ua ke paub saum huab saum cua ntawm no. Nyob rau nram lub zos Xam Noib, xyoo 2001 ntawd, muaj ob tug dej xws li dej Nab Xaj thiab dej Hib Mos. Ob tug dej no tau los sib tshuam nyob rau nram qab zog Xam Noib. Nyob rau ntawm ob tug dej los sib tshuam ntawd, muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawd. Tsis paub hais tias lub pob zeb ntawd nws muaj dab tsi, tab sis paub hais tias lub pob zeb ntawd dub dub, cuag li muaj neeg niaj hnub tuaj tu, cuag li muaj neeg niaj hnub zaum, dub dub npaum li. Yus tej tog vaj tog tsev, yus niaj hnub tu niaj hnub cheb na. Nyob rau ntawm lub zos Xam Noib ntawd muaj ib yim Hmoob, tham li ntawd mas yog lub sij hawm luaj luaj teb. Yim Hmoob ntawd luaj luaj teb, tav sij hawm yuav los vaj los tsev, leej txiv txawm tau hais rau tus tub hais tias, Tub, koj es lub pob tawb ntses ntawm ko, wb mus ntaus ntses seb puas laib ib qho ntses los rau koj niam ua hmo rau peb noj, peb thiaj li muaj zog luaj teb os tub. Tub tau hnov li ntawd, tus tub thiaj tau es lub pob tawb ntses, leej txiv nqa lub vas, nkawd ib txiv tub thiaj li tau mus ntaus ntses puag nram qab deg tuaj lawm. Ib txiv tub ntaus ntaus ntses tuaj, ntaus ntaus tuaj txog ntawm ob tug dej los sib tshuam ntawm lub pob zeb ntawd, leej txiv twb vas rau tom plawm dej, leej txiv sua zog los rau tim ntug los yuav txog ntug, ua cas ib ceg vas ho daig rau hauv hav dej lawm. Leej txiv rub rub tsis tau, leej txiv thiaj hais tias, Tub, koj sim muab pob tawb ntses tso ntawm ko, koj nqis mus daws ceg vas ntawd seb ua cas ho daig lawm. Tus tub tau hnov li ntawd, tus tub tau muab lub pob tawb ntses tso rau tim ntug, tus tub tau nqis mus daws vas rau hauv hav dej lawm. Twb pliag ntshis thaum ntawd zoo li twb ntsej muag xwb, tus tub cia li ploj lawm. Leej txiv poob siab nthav, rub rhe lub vas los ua cas lub vas sib sib xwb tsis muaj dab tsi daig. Leej txiv muab lub vas pov rhees rau tim ntug, leej txiv ua luam dej rau sab tid sab tid rau los taub hau nrhiav cas tsis pom li. Leej txiv poob siab nthav hais tias, Ub, zaum no ntshe muaj neeg siab phem muab kuv tus tub lawm lauj. Leej txiv ua luam dej caws nrooj los rau tim ntug. Leej txiv txhos hlo caug thov ntuj tam sim, huab tais ntuj yawm xob, muaj neeg siab phem siab tsis zoo tau muab kuv tus tub lawm, thov pab lauj. Leej txiv txhos caug thov ntuj tam sim ntawd tag nrho, xob tseem tuaj ib teg los rau ntawm lub pob zeb ntawd tag xwb ces ho tsaus ntuj lawm thiab. Leej txiv ua tsis tau li cas, leej txiv quaj quaj, leej txiv rov qab los tsev. Los hais tej kwv tej tij, hais niam hais txiv, hais tej zej tej zos. Tag kis sawv ntxov ntxov xwb lawv tuaj nrhiav tus tub ntawd rau nram hav dej. Lawv tuaj txog nram hav dej ua cas pom tus tub ntaj ntaj nram hav dej khaub ncaws hle tag. Leej txiv quaj quaj thiab leej niam los quaj, tej zej zog los quaj, leej txiv thiab leej niam thiab tej zej zog coj tus tub coj los ua kev cai dab qhuas lawm. Txij thaum txhob tua lub pob zeb ntawd tag ces lub pob zeb ntawd tawg ua ob sab lawm. Dhau qhov ntawd los lub pob zeb cia li nphob nphob zoo ib yam tej pob zeb do dig tom tej lawm xwb. Zaj xwm txheej ntawm no nws yeej muaj tseeb tiag, nws yeej tshwm sim rau peb tsev neeg Hmoob tiag. Zaj xwm txheej ntawm no nws yeej muaj tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, ua siab ntev raws kuv qab. Tsis ntev tom ntej no kuv yuav coj peb mus saib ntawm lub pob zeb ntawd hais tias nws zoo li cas lawm txij thaum txhob tua los txog niaj hnub no saib nws zoo li cas rau li cas lawm. Kuv yuav coj peb mus saib lub pob zeb ntawd txuas ntxiv.